İnşallah inşallah. Özkan bu işin piri ya. Şömineyi yaptı. Küçük prensesimiz Kübra'nın K'sini de koydu. Evet. Evet, Özkan Bey bu tarafa geçsin. K'yi görelim. Evet, K görünüyor. Kübra'nın K'si. Evet, şöminemiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. 2 saat sonra biter inşallah. Evet. Şimdi derzlerimizi yapmaya başladık. Özkan Usta derzleri çekiyor. Yakından bir görelim. Ustamız da harcımızı hazırladı. Silme hemen, biraz şey olsun. Özkan. Biraz hafif kurtsun baba. Mahsusdan abi dersi dolduruyor. Gaz yok mu başka? Var. şuna selam verdim. Barbekemiz kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Derzleri çekeriz, birazdan da altlar yapacağız. Üstü kebap ocağı. Altı da şömine. Burası da açık alan teras. Yarın terasında üstü kapanacak. Güzel bir şömine olacak. Isınma alanımız çok harika olacak.